Nimanya ngu n'obu araize, n'egi message neija kumuhika, neija kwibona. Twine obuzibu bw'enguuto yaitu egi eya Mbarara Bushenyi, egi enguuto nanye ku nkuba ningitamburamu obu nkuba nintamburayo okwo, ndeeba etari nungi. So nawe naakugihikamu naakugireeba, nimpamya ngu egi enshonga neija kutereera coz nimwesiga. Then twine nka Greater Bushenyi, mutankwata okundi kugira ngu naakushaba ebintu bingi. Tureebire buri aharikuza na na naayiguraho emyanya y'okusikiringiramu eminyeeto. Haza omuri Ankole nitusiima munonga emyanya yoona ei yaagiiremu kwonka haine oguriho nitusiima na Madam Jane Barekye State House Comptroller bagwombekire aha Mbarara Kashari. Now eki nkubaire ninshaba nyowe nkanye egi eshaaha, Bushenyi district twine abantu baingi, districts ni districts itaano kandi z'amaani so nanye nkabe ninshaba na Bushenyi Greater Bushenyi bateeremu omwanya ogwaitu abantu baitu ba Bushenyi nabo batrainingirwe aha beegye eby'emikono nabo babikorere aha.